Aytmaten, tiyessetmatin, mreḥba yes-wen ar tedwilt-agi, Laṣel n tidet. Akken d-nwala tikkelt-nni iɛeddan, nebda-d awal ɣef uḥric wis sin, mi nɛedda di laṣel n ddunit, nuɣal-d ar tuffɣa, neɣ imi neqqar ismawen. Ass-agi ad nwali amek talalit n Musa, talalit n meqqar Sidna Musa, ad nwali d acu i yexdem, amek i d-yekker di tmurt Imaṣriyen, amek i yebda leqdic i s-d-yefka Sidi Ṛebbi. Tikkelt nniḍen, newwi-d leḥbab-nneɣ, leḥbab d imawlan, akken i qqaren, Ɛebdelqader akked Dda Yidir, mreḥba yes-wen. Tanemmirt. Ma tebɣiḍ, Ɛebdelqader, akka s kra imeslayen, tzemreḍ ad terreḍ tadwilt-agi gar ifassen n Sidi Ṛebbi, i wakken ad tt-ibarek, ad ibarek atmaten-nneɣ, tiyessetmatin-nneɣ i d-ittwalin akka lawan-a. Amin. A Sidi Ṛebbi, a Baba-tneɣ deg igenwan, ad ak-neḥmed u ad ak-neckeṛ, xaṭerc tefkiḍ-aɣ-d lɛezza tameqqrant. U tenniḍ daɣen deg wawal-ik, win i k-iɛuzzen, tettɛuzzuḍ-t. Win i k-yefkan leqder, tettakeḍ-as leqder. Ay d-nessuter a Baba-tneɣ deg igenwan i wakken-nni ad tefkeḍ leqder i yisem-ik. Deg tedwilt-agi-nni, i wakken daɣen-nni ad k-nissin, ad k-nissin kter u kter. Efk-aɣ-d leḥdaqa, efk-aɣ-d ṛṛzana, efk-aɣ-d ṛṛuḥ-inek, ččar-aɣ s ṛṛuḥ-inek, u ad ay-d-nessuter daɣen-nni i wakken-nni wid ara d-iṭillen ar nnuba-agi-nni, ar tedwilt-agi-nni, i wakken-nni a Baba Ṛebbi ad tbarkeḍ deg-sen. Amin. Barek deg yisem-ik, ssimɣer-it ɣef yisem ugellid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Amin. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi. Tanemmirt-ik a Ɛebdelqader, tanemmirt i Sidi Ṛebbi i ɣ-d-isemlalen daki, deg wawal-is i d-iqqar, anda mlalen sin neɣ tlata ɣef lǧal n yisem-iw, aql-i gar-asen, u d tidet yella gar-aneɣ, xaṭer Lmasiḥ deg wulawen-nneɣ i yettili, u yernu yettili yid-neɣ akka s ṛṛuḥ-is i lebda, u yettili akked kra n wid yettamnen yis. Di mkul tajmaɛt, sslam-nneɣ daɣen i watmaten-nneɣ, i tyessetmatin-nneɣ yellan di tmurt akka n Leqbayel, neɣ di tmurt n Fransa, widak iqeddcen ɣef Sidi Ṛebbi, lbaraka n Lmasiḥ fell-awen, d Sidi Ṛebbi a wen-d-yerr lxir-nwen. Ferḥet, ili-ken dayma di lferḥ, qedcet i Sidi Ṛebbi mebla kukru, qedcet ɣef Sidi Ṛebbi mebla ameslay akkiki, les murmures, akka i qqaren, qedcet fell-as s lferḥ-nwen, axaṭer Sidi Ṛebbi ihegga-yawen amkan, ihegga-yawen amur, d netta a wen-t-id-ifken. Sslam, sslimeɣ fell-ak a Dda Lɛerbi, keččini d twacult-ik, s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, lbaraka n Lmasiḥ fell-ak d wexxam-ik, nnerni di liman ad timɣureḍ. Amin. Amin. Dda Yidir, acu tzemreḍ ad ɣ-d-teɣreḍ akka kra n tseddarin ɣef wayen yeɛnan akka talalit n Musa, neɣ ma yella kra tesɛiḍ awal ad t-id-tiniḍ? Fkiɣ sslam i Lɛerbi, mkul ass nessiweḍ sslam. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, bien sûr. Ad nkemmel ɣef wayen yeɛnan lawan-nni deg i d-ilul Sidna Musa, yeɛni d ayen yuɛren aṭas ɣef ugdud n Isṛayil yellan di tmurt n Maṣer. Maṣer qelben-d udem ar ɣur-sen. Uɣalen bɣan ad ten-snegren. Lqesd n Ferɛun ajdid i d-ilulen, ibedd-d ad yeḥkem ɣef tmurt n Maṣer, yettu akk ayen iɛeddan ar zdat, amezruy n tmurt n Maṣer-agi. Dɣa dagi fkan lamer, ẓra, bdan yakan wakken ad qehren agdud-agi Isṛayil, yerna ur bɣin ara imi ten-walan ftin, ttarwen, rnun akka, teddun ad ččaren tamurt. Dagi zemreɣ ad d-iniɣ deffir wayagi, nenna-d yakan belli d cciṭan i yekkaten, axaṭer iẓra belli iteddu-d umsellek n Sidi Ṛebbi ara d-isellken lumma, tusma agdud n Isṛayil di tmurt n Maṣer-agi. Dɣa, ihi, ata wayen i yuran, mital deg ixef wis sin, ad nɣer 10 tseddarin timezwura. 10 bezzaf, ad nɣer rebɛa, ad nɣer rebɛa di tazwara, umbeɛd ad d-nɛiwed abrid nniḍen ar zdat. Ata wayen yuran ihi di tazwara, yiwen urgaz n At Lewwi. At Lewwi, d acu-ten? At Lewwi-agi, tusemma di lɛerc, di twaculin-agi, yella Lewwi-agi, widak yettwaɛezlen i wakken ara lhun d lecɣal n Sidi Ṛebbi. At Lewwi-agi, kam Musa, tawacult deg i d-yeffeɣ, ttusemman At Lewwi. Gma-s Harun, d Alwi akkagi. Seg warraw n Yeɛqub. D arraw n Yeɛqub. Yiwen deg warraw n Yeɛqub. Yeɛni d laṣel, lǧedra. D wid, voilà, d wid d-yusan akka si lǧedra. Wid i d-iṣubben. Yella Yahuda, yella Cemɛun, yella Yusef, yella Lawi. Ih, ṣṣeḥ. Yella wigi, Lewwi-agi, ttusemma d yiwen seg warraw, ihi, n Yeɛqub. Yuɣ tameṭṭut gar yessi-s n At Lwi, d-izweǧ daɣen seg uẓar-is, seg uẓar-is. Dɣa terfed tmeṭṭut-nni s tadist, tesɛa-d aqcic. Mi t-twala yecbeḥ aṭas, teffer-it 3 wagguren. Lameɛna mi teẓra ur tezmir ara ad ternu ad teffer akter, teddem yiwen usenduq uɣanim i tesleɣ s lqir akked uselɣaɣ, terna deg-s aqcic-nni, terna tsers-it gar iɣunam ɣer rrif n wasif n Nnil, rrif, f aman n wasif n Nnil. Ma d weltma-s n weqcic-nni truḥ teqqim agemmaḍ i wasif i wakken ad twali d acu ara d-yeḍrun. Dagi, am wakken i d-nesla yakan, nenna-d belli neqqen, fka lamer yeffeɣ-d n Ferɛun i wakken ad nɣen arrac iɛebraniyen ad d-ilalen. Dagi, yemma-s n Musa, mi d-ilul, twala aqcic yecbeḥ, yeɛni, ẓriɣ tayemmat akka, ma twali mmi-s, mačči d ayen ara ad teffer, teffer-it 3 wagguren, llufan ur tezmireḍ ad teffreḍ, ma yettru, ma ara, mačči d kra, mačči d ayen yeffer yiwen, yerna llufan. Ttnadin-ten bac ad nɣen. Ttnadin-ten, ad iɛeggeḍ akka, ad ttren akkagi, ad d-azzlen, ad t-nɣen zdat wallen-is, d lmut axir, ma teẓreḍ mmi-k akkagi, yemmut akkagi, ad t-nɣen. Amek ara texdem? Meɛna, semḥ-iyi kan, meɛna mi teffer-it akkenni, am akkenni tɛuṣa lamer d-yefka Ferɛun. Tɛuṣa lamer. Tɛuṣa, xaṭer Ferɛun yefka-d lamer i wakken ad nɣen akk llan igerdan, iqcicen akka d-ittlalen. Lameɛna yemma-s imi twala, mačči kan twala-t yecbeḥ, d mmi-s, ɛla kulli ḥal. Teffer-it, tuggad ara, meḥsub yella kra i tt-yettṛaǧun akkaki. Lamer-agi tusemma mačči i Iɛebraniyen mi t-id-yessufeɣ, i nutni mi d-yenna ad tt-nɣem akkagi, yessufeɣ-it-id i Imaṣriyen, uma nutni, yiwen deg-sen ur yeqbil ara lamer n Ferɛun, mačči yemma-s kan n Musa. Tfehmeḍ? Yemma-s n Musa, u llant tiḍnin akka, yeffren arraw-nsent akkagi, mačči d ayen, tameṭṭut, yeɛni d ayen isehlen fell-as, ad teǧǧ ad iruḥ mmi-s akan, ad tɛemmed ad s-nɣen mmi-s. Ḥaca ma yella nɣan-as bessif akka, usan-d, kksen-as-t gar ifassen-is. Dagi nwala amek yemma-s n Musa, acu i texdem? Yefka-yas Ṛebbi tamusni, yefka-yas Ṛebbi ṛṛay yelhan akka. Ẓriɣ amek i twekkel akken ar waman, texdem-as akk ttawil ayen i ilaqen. Tegrit ayun uswal akken akkagi, texdem-as akken ur d-keččmen waman s gudṛun neɣ s uslaɣen i tesleɣ akken belli ad tezzer ara. Texdem-as ttawil i wakken i tasenduqt-nni ur keččmen ara waman, ur iɣerreq ara, texdem-as meḥsub ttawil. Serreḥ-as ɣef wasif n Nnil-agi yellan di Maṣer, tigi iruḥ akkenni, iruḥ ad iger iɣunam akken, aman xedmen ccɣel-nsen, wwin-t akkenni. Wigi, yeɛni, am akken ma yella twekkel-it ɣer gar ifassen n Sidi Ṛebbi. Terra-t, ur teqbil ad yemmet. Tessaram, tesɛa yiwen usirem deg wul-is, ur ẓriɣ ara amek d acu, ma yella twala anda ara teffeɣ taluft, lameɛna tserreḥ-as akken ahat yeqqim-as-d d asirem aneggaru. D asirem, yeɛni, wakken ara yidir mmi-s akka. Weltma-s n uqcic-agi, isem-is weltma-s akken ma ulac aɣilif? Meryem. Meryem, d acu? Mačči d yemma-s n Sidna Ɛisa, xaṭer? Xaṭi kan. Non, xaṭer nekkini ssneɣ asmi qqareɣ di lakul, akka, ar tura, mazal ssneɣ qqaren-d akka di Lqur'an, qqaren-ak belli weltma-s-agi, Meryem, weltma-s n Musa, d nettat i d yemma-s n Ɛisa aussi. Yemma-s, alors. Keččini tesseɣreḍ taɛrabt, ccix n lakul, semḥ-iyi kan. Smeḥ, smeḥ. Wala ccix-agi taɛrabt. Meryem, nettat i d tamenzut, umbeɛd iḍfer-d Harun, umbeɛd iḍfer-d Musa. Meryem, gar Meryem, Harun d Musa akked Sidna Ɛisa, d leqrun, d leqrun yellan gar-asen. Amek ara tili Meryem d weltma-s n Musa, ad tɛic waḥid anda ulac akk ya xemsa neɣ setta leqrun ɛeddan, ɛeddan. Xaṭer mi ara nṭil deg Musa alamma d Dawed llan 900 leqrun, deg Dawed 900 leqrun, tesɛa. Tesɛa leqrun, 900 ans. Oui, 900 ans, tesɛa leqrun. Tesɛa leqrun. Deg Dawed, ama d Sidna Ɛisa Lmasiḥ, llan daɣen anda ulac akk ya tesɛa leqrun. Tesɛa, 18, akka leḥsab yeshel, yeɛni. Mačči d kra. Amek tameṭṭut-agi Meryem-agi tɛac, yeɛni, 18 leqrun? Non, d lekdeb. Mačči yagi, yeɛni bunadem yeɣleḍ deg leḥsab-is. Mais axaṭer ki d-uran, nekkini ẓriɣ melmi kan hedreɣ akka akked ɣer kra akken, imdanen akka ki d inselmen. ṭṭfen d ttbut, i qqaren belli weltma-s n Meryem, waki, yeɛni, neffeɣ gar taciwin, qqaren weltma-s n Meryem, d nettat i d yemma-s n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. I tura tedder neɣ tgen neɣ deg lkuma, tesɛedda ussan deg lkuma, neɣ amek? Congelé-tt ad tafeḍ. Congelé-tt. Bon, waki kan, bɣiɣ kan ad nṣeggem kan akkiki, akkiki amezruy n Sidi Ṛebbi, xaṭer amezruy n Sidi Ṛebbi iṣeggem, ilaq mkul taneqqiṭ, mkul ameslay, mkul lḥerf akkagi ad yili deg umkan-is, i wakken ur nɣelleḍ ara, xaṭer Sidi Ṛebbi mačči d win yeskiddiben, mačči d win iɣelḍen, d ismawen usan-d akka, uzgan-d kif kif, lameɛna mačči d yiwen n umdan, mačči d amdan yiwen. Ṣaḥit Ɛebdelqader. Dagi weltma-s ihi, Meryem n Musa, tewkel-itt yemma-s, tebɣa ad teḍfer tusemma aswal-nni neɣ asenduq-nni akka i yella llufan, Musa-agi, ɣef waman, teḍfer-it akkenni, wakken ad tẓer d acu ad d-yeḍrun yid-s. Xaṭer ur teẓri ara, dɣa teḍfer akken asenduq-nni. Mi ara nmuqel, ma bɣa ad nẓer ayen yellan ar zdat, ad nwali anda Semḥ-iyi kan a Dda Yidir, bɣiɣ ad d-jebdeɣ, yeɛni, dagini, taswalt-nni, yeɛni, deg lluɣa taneṣlit, taɛibranit, d yiwen wawal, taswalt anda i tger, taqecwalt-nni. Nekkni neqqar taswalt, taswalt uzemmur. Taswalt, taqecwalt, tasenduqt. Wigini, ismawen-agini, s trumit, un panier, s trumit nnan-as un panier. Gwina amek i s-qqaren, deg laṣel n tmeslayt anda i d-yers taɛebranit, d yiwen wawal i d-yusan swaswa d Nuḥ. Anda i s-yenna Sidi Ṛebbi i Nuḥ, yenna-as bnu taflukt, d lbabur, yenna-as bnu deg-s, i wakken-nni asmi ara d-teɣli lehwa, ageffur ad d-yeɣli f lqaɛa, ad isellek lwacul-is akked lmal i d-iceyyeɛ Sidi Ṛebbi ar dinna. Acu tinna, c'est le grand format ara s-nsemmi, u tagini, c'est le petit format, c'est un modèle. D ameslay-nni swaswa, yeɛni leɛteq. Dinna ar Nuḥ, iɛteq-d Sidi Ṛebbi lwacul n Nuḥ akked Nuḥ d lwacul-is, akked lmal i d-iceyyeɛ Sidi Ṛebbi ar dinna. Dagini, yeɛni, ttarix yettales, yettales, dagi daɣen, s ara d-iɛteq yemma-s n Musa, s ara d-iɛteq mmi-s, akken daɣen teswalt am tinna. Swaswa. Daki, semḥ-iyi kan, maɛlic, yelha wayen d-tenniḍ. Daki bɣiɣ kan ad d-awiɣ ɣer lbelha-ik. Werɛad yettwasemma Musa-yaki. Mazal, mazal. Hedren-d kan fell-as d aqcic. Aqcic-agi, llufan-agi. Werɛad yettwasemma. Mazal, tesɛiḍ lḥeqq deg wannect-agi. Maɛlic, yeɛni, d asmekti kan akkaki, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mi ɣef wawal-agi, taqsiṭ-agi meḥsub, akka d-tenniḍ akka, agdud n Nuḥ akka, akked twacult-is, akk ttwaselken seg waman, zdaxel n yiwet n tsenduqt. Musa, yeɛni, ad nwali yuɣal d Musa, yettwasellek xas akken deg waman, yettwasellek zdaxel n tsenduqt-nni. Ahat d Sidi Ṛebbi i s-d-iwḥan i yemma-s akka txedm-it, i s-d-ifkan lɛeqliya-agi. Ur d-nenni ara akka win ixelṣen. Non, yeɛni, d acu, Allahu aɛlam. Allahu aɛlam ana. Non, d acu zwareɣ deg wawal, nniɣ-d yakan, nniɣ-d belli tameṭṭut-agi yemma-s n Musa, yemma-s n llufan-agi, d Ṛebbi i as-yefkan ṛṛay-agi, ur ẓriɣ amek i d-yekcem deg wul-is akkagi. Yeqqim-as-d usirem-agi, ur tebɣi ara, ur teqbil ara ad yemmet mmi-s. Mačči kan, yeɛni, twala-t yecbeḥ neɣ akka. Tulawin akk, ad tẓer mmi-s d win ifazen akk ɣef yiḍ-nni. U yella-d di lebɣi Ṛebbi daɣen, yella-d di lebɣi Ṛebbi, yella-d di lebɣi. Mačči yeɛni kan imi yecbeḥ neɣ akka. Yettbin akka. Dɣa yemma-s ihi texdem ttawil-agi, s uswal-agi, s tqecwant-agi. Ruḥ ar zdat, a Dda Yidir. Ih, dɣa ad nkemmel, ihi ad nɣer, ihi, xemsa tseddarin. Tewwḍeḍ-d ar weltma-s, xaṭer ḥebseɣ-k-id deg weltma-s. Weltma-s acu texdem? Teḍfer-it, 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 ad tẓer anda ara yaweḍ. Ih, tura ad d-ɣreḍ, ad nẓer amek. Deg xemsa tseddarin d-iteddun, ad nwali weltma-s-agi, amek ad teḍfer mazal aqecwal-nni akka i yella akken, ɣef waman, anda ara yeffeɣ llufan-agi. Yura ihi di tseddart tis 5 d asawen, tṣubb yelli-s n Ferɛun ɣer wasif. Yelli-s, mačči tameṭṭut-is. Semḥ-iyi. Mačči d-nniɣ, d yelli-s, neɣ xaṭi? Ok, d'accord. Akka d-tura tekta. Yelli-s n Ferɛun. Ah, semḥ-iyi, ccix Ṭaref, xaṭer nekk i ssneɣ zik, d tameṭṭut n Ferɛun. Ok. Ara ad nɣer akka, mbeɛd ad nesqerdec ciṭuḥ ɣef win ata, ad nẓer d acu i d lmeɛna n imeslayen-agi. Tṣubb yelli-s n Ferɛun ɣer wasif n Nnil i wakken ad tessucef. Ma d timdukal-is, Qqiment, ttḥewwisent ɣer rrif n wasif. Taswiɛt kan twala yelli-s n Ferɛun asenduq neɣ aswal-nni gar iɣunam n wasif, dɣa tceggeɛ taqeddact-is ad s-tt-id-tawi. Mi teldi, tufa deg-s aqcic d amecṭuḥ yettru. Iɣaḍ-itt. Dɣa tenna: "Aqcic-agi d yiwen seg warrac iɛebraniyen." Tekker weltma-s n weqcic-nni, tenna-yas i yelli-s n Ferɛun: "Tebɣiḍ ad m-d-awiɣ yiwet n tmeṭṭut seg tilawin iɛebraniyen i wakken ad m-tessuṭṭeḍ aqcic-agi?" Tenna-yas yelli-s n Ferɛun: "Ruḥ, ih." Dɣa truḥ teqcict-nni, tewwi-yas-d yemma-s n weqcic-nni. Yelli-s n Ferɛun tenna-yas i tmeṭṭut-nni: "Awi aqcic-agi, ssuṭṭeḍ-iyi-t-id, ad m-d-fkeɣ lexlaṣ-im." Tameṭṭut-nni tewwi aqcic-nni, dɣa tessuṭṭeḍ-it-id. Mi d-yimɣur, meqqer uqcic-nni, tewwi-t-id yemma-s i yelli-s n Ferɛun, i t-id-iṛebban am mmi-s. Tefka-yas isem n Musa, axaṭer tenna: "Ssufɣeɣ-t-id seg waman." Seg waman. Ha-t-aya, deg wayen i nesla dagi, d ayen, yeɛni, yessewhamen amek i llan lecɣal n Sidi Ṛebbi. Neɣ Sidi Ṛebbi ur yefki ara afus i wakken ad t-ineɣ Ferɛun, lameɛna yerna yesseɣli-t-id deg waman-nni, yesseɣli-t-id deg uxxam s yiman-is n Ferɛun, d yelli-s n Ferɛun s yiman-is i t-id-ijebden seg waman, d'ailleurs tefka-yas isem dɣa n Musa, yeɛni yettwakkes-d seg waman. U yernu ad nwali daki tedda-d yelli-s n tmeṭṭut-nni i t-id-iceggɛen akken, yeɛni yemma-s akken n Musa, tedda-d tessukk-d akkagi, akka i d-fehmeɣ. Teḍfer-it-id, twala yelli-s n Ferɛun mi t-id-teddem, truḥ ar ɣur-s, tenna-yas: "Ma m-d-awiɣ tin ara t-yessuṭṭḍen", truḥ tewwi-d yemma-s nettat, yemma-s n uqcic-nni. Donc, ccɣel am akken Musa, xas akken yemsefraq-d akked yemma-s, tceggeɛ-it bac akken ad yettwasellek meḥsub si lmut, lameɛna teqqim d nettat i t-yessuṭṭḍen, yeṭṭeḍ ayefki n tyemmat-ines. Ṣṣeḥ. Neqqar-as s Leqbayel, wi bɣan ad yidir yemmet. Amek yeɛni tagi? Meɛna-s, yeɛni, yiwet taqsiṭ winna, qqaren-ak yella wuccen d inisi, kecmen ar yiwet tebḥirt, ččan-d, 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 inisi-nni, mkul tikkelt ad yečč, ad iruḥ ad d-iqis deg yiwet n tzuliɣt, teqqarem tazuliɣt? Taxejdiṭ-nni ttɛeddayen waman, ad iruḥ ad d-iṭil. Ma d uccen-nni itett kan. Lḥaṣun, yermi yiwet tikkelt dayen yeḥṛes inisi-nni, yeḥṛes ur yezmir ara, swaswa kan akken ara d-iffeɣ. Ma d uccen-nni, mazal-it kan akken itett taxsayt, neqqar-as nekkni, yettlexlix. Lḥaṣun, umbeɛd inisi-nni yebda yettɛeggiḍ: "A bab n tebḥirt, atan wuccen deg tebḥirt-ik." Iruḥ-d bab n wuccen, uccen-nni, bab n tebḥirt, uccen iqqar-as: "Susem tura, ihi, susem." Umbeɛd, d acu ara daɛen as-yini? Yenna-yas: "Wi bɣan ad yidir yemmet, wi bɣan ad yidir yemmet." Uccen-nni d acu ara yexdem? D taqsiṭ, yeɛni, d tamacahut. Iḍleq, yerra iman-is yemmut. Asmi d-ilḥeq winat amek i s-qqaren, bab n tebḥirt, yewwet-it akka s uɛekkaz-ines, yenna-yas: "Ha, ha, ha, akid, yenna-yas, xaṭer teččiḍ bezzaf, ha?" Yečča yermi i yeqber, yeqber, dayen yemmut. Yeṭṭef-it-id, iḍeqqer-it-id ar berra, akken imi d-ires ar lqaɛa, ires-d f iḍarren-is, yezmer ad irwel. Yeɛni taqsiṭ n zzman, f d ayen iqqaren lmeɛna, wi bɣan ad yidir yemmet. Dagini, yemma-s n uqcic-agi-nni n lṭufan-agi, Musa, yeɛni, dayen tessaweḍ ar wanda ur tezmir ara ad tejmeɛ aqcic-nni, tefka-t, dayen. Tellez fell-as, tefka-t gar ifassen n Sidi Ṛebbi, atan rriɣ-t-id ar gar ifassen-ik. Meɛna Sidi Ṛebbi, akken imi, amek s-qqaren, aqcic, tameṭṭut-nni dayen tessaweḍ ayen imi tezmer ad texdem-it, texdem-it, Sidi Ṛebbi iger-d afus-is. Akka daɣen, nekkni, wid merra yumnen, ma yella mazal neṭṭef, neqqar-as nezmer i wayen ad nexdem, Sidi Ṛebbi ur d-iggar ara afus-is. Meɛna asmi ara naweḍ ar lḥiḍ, dayen ur nezmir ara ad nḥerrek, dayen nesteɛṛef belli tazmert-nneɣ ur d-texdim wayra, tamusni-nneɣ ur d-texdim wayra, ad as-nini: "Ay agellid, atan nerra-d ayagi ar gar ifassen-ik." Ass-nni, Sidi Ṛebbi ad d-iger afus-is. Mi daɣen yelha mliḥ, mliḥ, Dda Yidir Ɛebdelqader, ma ad iḥḍer akkenni, xas neẓra s yiman-nneɣ nezmer i kullec, nezmer, parce que Sidi Ṛebbi yefka-aneɣ tazmert, yefka-aneɣ lǧehd. Lmeɛna yelha ma nettcawar akka Sidi Ṛebbi, a Sidi Ṛebbi, ma d lebɣi-k ad nexdem aya neɣ aya, atan ara d lebɣi-k neɣ lebɣi-nneɣ gar ifassen-ik, d kečč ay iqedcen di tudert-nneɣ, d kečč ay iqedcen meḥsub deg umkan-nneɣ, u Sidi Ṛebbi d ayen yettḥibbi aussi, d ayen iḥemmel, yeggar-d afus-is i wakken ad ɣ-iɛawen, axaṭer s tezmert-is netta i nezmer ad nexdem kullec. Yeqqar-d Ezekiel deg wawal-is, yenna-yak, ni par puissance, ni par, mačči s tezmert, mačči s tezmert-inu, mačči s lǧehd-inu, lameɛna s ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Mačči s tezmert, mačči s lǧehd, lameɛna s ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Yeɛni, c'est ni par la force, ni par puissance, mais par l'esprit. Mon esprit. Voilà. Yeɛni mačči s tezmert n bunadem, n ddunit, lameɛna s ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Ih, meḥsub akka kan, yeɛni, bɣiɣ kan, xaṭer mi d-nenna akkenni, anda kan newweḍ kan, anda nefcel kan, i s-neqqar i Sidi Ṛebbi, ccɣel am akken d tamara, ama tewweḍ, ama terra-yaɣ tmara i neṭṭalab ɣer Sidi Ṛebbi. Mačči d win i lqesd-iw. Yeɛni, lqesd f winat, bunadem, madam, yeɛni, yettxemmim, yeɛni, ur uḥwaǧeɣ ara Ṛebbi, Ṛebbi ur d-iggar ara afus-is. Asmi ara bunadem terra-t tmara dayen, ad irfed tiɣri-ines ɣer Ṛebbi, Sidi Ṛebbi ad as-d-yerr tiɣri. Tanemmirt. Yeɛni, ṣaḥit a Ɛebdelqader, a Dda Yidir. D lḥeqq ad asen-iwweḍ awal. Ad refdeɣ awal. Bien sûr. Donc, nekk ayen, yeɛni, yessewhamen daɣen deg wayen i d-nesla yura dagi, Ferɛun i d-iqesden, isuffeɣ-d lamer, ad yexdem, ad yessenger akk arrac iɛebraniyen. Nwala d amek, yeɛni, iruḥ Sidi Ṛebbi si tmussni i s-iɛeddan kulci. D yelli-s n Ferɛun-nni ara d-isuṭṭḍen win i d-yextar i wakken ad yili d amsellek. Ara d-isellken. Win ay d-isellek agdud, tusemma. Tusemma, d yelli-s n Ferɛun. Ad txelleṣ yemma-s n uqcic-nni, yernu ad s-tefk leɛnaya n Ferɛun, iruḥ tura, kečč anwa t-innalen, iɛeggeḍ ɣef yiman-is deg uxxam akka, yernu s uyefki n yemma-s tessuṭṭeḍ-it, yernu yelli-s n Ferɛun ad s-txelleṣ lijira, ad s-tefk anwa tagi meqqar lbaraka. Dagi, yeɛni, d afus n Sidi Ṛebbi. Dagi, Sidi Ṛebbi i d-yeqqaren, i d-yunurin, amek i s-qqaren s teqbaylit? Honorer, honore la foi. Icerref-itt-id, neɣ amek ara d-nini, akka, yerra-yas ccerf. Yefka-yas lɛezza. Yefka-yas lɛezza, yerra-yas ccerf. Ɣef xaṭer, nekkini ad d-waliɣ, xaṭer d ayen d-iketben di tektabt-agi n Lɛahd Ajdid, di tebrat n Iɛebraniyen, ixef wis 11, taṣeddart tis 3, yenna-yas: "S liman, imawlan n Sidna Musa ffren-t, mi t-ssnen, neɣ, voilà, mi t-ssuṭṭḍen, neɣ mi t-ssnen 3 wagguren, mi d-ilul, axaṭer walan aqcic yecbeḥ, dɣa ur uggaden ara lamer ugellid." S liman i xedmen ayen akkenni, Sidi Ṛebbi yerra-yasen-d meḥsub, iburek-d liman-nsen. Mačči kan yettwasellek Musa, yerna tessuṭṭeḍ-it yemma-s, yerna tettwaxelleṣ yemma-s, yerna tewwi-d lexlaṣ ar yelli-s n Ferɛun, mebla ccek mačči d 4 duru-nni kan akka i ttmuddun i wiyaḍ, lameɛna txelleṣ-it akken ilaq lḥal, yesfaydi. Yeɛni, illa daɣen anda i d-yers deg wawal Ṛebbi, yenna-yak belli Sidi Ṛebbi, amek ara d-nini, yesseknuy-d ulawen. Yessiḥnin-d. Mačči kan yessiḥnin. Il fait pencher. Yeɛni, deg-s d lḥenna, d kullec. Am ticki ara d-tiniḍ, bunadem ad d-iknu akka, yesseknuy-d ulawen n yeɛdawen. N yeɛdawen, akked ulawen, winna amek i s-qqaren, igelliden. Igelliden, i menhu? I tarwa-ines. I tarwa-ines, ṣṣeḥ. Yeɛni, yenna-d daɣen belli Sidi Ṛebbi, yenna-d deg wawal-is deg lemtul, yenna-k belli taɛwint, yenna-d ul ugellid, akka sselṭan, akka agellid, am aman deg ufus n Ṛebbi. Aman i Sidi Ṛebbi yettawi-ten, yesɛedday-iten. Akken daɣen i dagini, ɣas d Ferɛun i d-yefkan lamer belli ad mmten, Sidi Ṛebbi yessekna-t-id, yessekna-d Ferɛun s yelli-s, yessekna-d Ferɛun s yelli-s, i wakken-nni axxam n Lawi, dagini, i win atan amek i s-qqaren Harun, Meryem akked Musa, i wakken-nni ad ttwabarken. S wacu ad ttwabarken? S rrezq n Ferɛun. S rrezq n Ferɛun. Yeɛni, nekkni daɣen, aṭas n cchadat i sliɣ belli aṭas i yetḥeyyren deg lxedma, i yetḥeyyren deg lxedma, lameɛna Sidi Ṛebbi, d ccaf-is, neɣ d directeur-ines, neɣ acu, winna yettamnen s ugellid, Issekna-d Sidi Ṛebbi ccaf-nni-ines i wakken-nni ad d-irfed aqeddac n Sidi Ṛebbi. Yella contre-ines, yella d axṣim-is, lameɛna Sidi Ṛebbi irfed-it-id. Yeɛni, kif kif ayen yeḍran d Musa, d ayen yeḍrun ass-a, ad yeḍru daɣen ass-agi, xaṭer yeḍra-d awal Sidi Ṛebbi, nni-ak, Sidi Ṛebbi, iḍelli, ass-a, i lebda. I lebda. Yernu nekkni d arraw-is i nuɣal s Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Degmi Sidi Ṛebbi s yiman-is ur yettak ara afus ɣef arraw-is, ur yettaǧǧa ara. Yessekna-d akka d-nniḍ akka, même ulawen n yiɛdawen-nneɣ. D anwi d aɛdawen-nneɣ? Ɛla kulli ḥal, yiwen n uɛdaw i nesɛa, d cciṭan kan i d aɛdaw-nneɣ, lameɛna yessexdam kra n yimdanen akka i wakken ad qehren akka agdud n Sidi Ṛebbi, neɣ tarwa n Sidi Ṛebbi, lameɛna Sidi Ṛebbi d win i d-ittaken tilelli, i d-ittarran akka tilelli i yimdanen, et surtout i warraw-is. Ṣaḥit, Dda Yidir, kemmel kan. Donc, nekkni ma nmuqel daɣen dagi, yemma-s, mital, n uqcic-agi, Musa, ur nezmir ad nini belli teẓra belli d mmi-s i yextar Sidi Ṛebbi i wakken ara yili d amsellek n wegdud n Isṛayil di Maṣer. Nettat texdem lwaǧeb-is, ayen i teẓra d mmi-s, d idammen-is, texdem, tserreḥ-as akken texdem ayen i ilaq ad texdem tyemmat akka i mmi-s. Weltma-s nwala amek i teḍfer. Dagi daɣen nwala amek i yeldi tiggura Sidi Ṛebbi akkagi i uqcic-agi. Netta yessewjad, yettheggi-t-id. Nenna-d yelli-s n Ferɛun. Yelli-s-agi daɣen, nebɣa ad neḥbes ciṭuḥ ɣef wawal-agi, d lɛali belli mesfalin wid i ɣ-d-yettmuqulen, ad ẓren belli d yelli-s, mačči d weltma-s neɣ tameṭṭut n Ferɛun i t-id-iṛebban. Akka, yettusemma, ikker-d si lberǧ n Ferɛun, d yelli-s i t-id-iṛebban, teḥseb-it, tenna-d, am wakken i d-nesla, am mmi-s. Yekker-d si tmussni n Imaṣriyen. Zemreɣ ad d-iniɣ yella ahat d numéro 1, numéro 1 akka dinna. Wagi, samḥ-iyi kan, a Dda Yidir, ad t-nẓer deg yeɛni, non, non, yeɛni, bla nẓer, yeɛni, amek i Sidi Ṛebbi, amek i yesselḥay lecɣal akkagi, tiggura, amek i yeldi uqcic-agi, d-issewjad i wakken ara yili d aqeddac-is, d win ara yesseqdec i wakken ad d-isellek agdud-is, ad ten-id-issufeɣ si Maṣer. Tanemmirt a Dda Yidir. Dda Ɛebdelqader, ma tzemreḍ kan akka tkemmleḍ kan akka, xaṭer tikkelt nniḍen ad nwali tadwilt ad d-iteddun, ad nwali d acu i leqdic i s-d-ifka Sidi Ṛebbi i Musa. Dagi kan, amek kan tkemmel akka teqsiṭ-agi? Taqsiṭ. Yemma-s mi d-truḥ tessuṭṭeḍ-it quand même. Asmi i yekfa aqcic, yesɛa waḥid n 4 snin neɣ 5 snin, d ayen ifuk asuṭṭeḍ, xaṭerc zzman, lxalat n zzman ssuṭṭuḍent alamma d 4 snin. Asmi i yekfa lweqt usuṭṭeḍ, d ayen aqcic ur itteṭṭeḍ ara, tefka-yas-t i mmi-s n Ferɛun, yelli-s n Ferɛun, i wakken-nni yuɣal d, tezdel fell-as, c'est l'adoption, tezdel fell-as, yuɣal d mmi-s n yelli-s n Ferɛun. Nezmer daɣen ad d-nini belli yelli-s n Ferɛun dagini, xaṭerc Ferɛun d sselṭan deg teswiɛt-nni, aṭas n lxalat i yesɛa, safi, aṭas n dderya i yesɛa. Ur neẓri ara ma yella d yelli-s i d-iqerben, ala win ara d-yuɣalen d ayen akken i s-qqaren sselṭan, lameɛna d yelli-s n Ferɛun. Yeɛni tesɛa aẓar n Ferɛun, d nettat i Nekkni ad nini ayen ɣer deg wawal n Sidi Ṛebbi. Smeḥt-iyi kan, yeɛni, xaṭer lweqt idehhem-aneɣ-d. Ad nuɣal tikkelt nniḍen, akka, nuɣal mazal lxir ar zdat. Ma tɛerḍeḍ-aɣ-d ad nuɣal. Ttaɛraḍeɣ-ken-id kul ass. Muqlet kan kunwi ma tettarram i leɛraḍ-inu. Ihi, aytmaten, tiyessetmatin, tikkelt nniḍen ad nwali leqdic n Musa, amek tkemmel tedyant-agi n Musa. Di leɛḍil, ma tebɣam ad wen-d-nceggeɛ le Nouveau Testament s taɛrabt, ceggɛet-aneɣ-d neɣ siwlet-aneɣ-d, arut-aneɣ-d, nekkni ad wen-t-id-nceggeɛ s lferḥ yerna baṭel. Qqimet di lehna d lxir. Amin. Amin.